Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий. Ша мел верг марша войла, шуьца къамел дийриг юха Дауд ву. Вай М60Е4 олуш йолчу пулемётан обзор ечу хенахь, цул хьалха кхин цхьана видео тӀехь Дон хьовзо чудевллачу хенахь, аьлчи Калик хьовзо чудевллачу хенахь, айолга юкъара дӀаяьккхина а хилла, вай цхьа ши Дон эцна бохуш дуьйцуш шуна дагадогӀу. Хьалхара Дон М60Е4 яра цхьа пулемёт, цунна вай обзор йира, кхин чӀогӀа ца йинехь. ШолгӀаниг хӀара ю. Ас мечтать дина долу герз ду хӀара, ма-дарра дийцича, хӀинццалц хӀара кара ца йогӀуш, цхьацца хӀуманаш тӀехь аьтту ца хуьлуш, иштта, короче, лаьтташ яра хӀара. Чайтак. О, кӀентий, дӀадовла, дӀадовла. Деллахь, ю хӀара тоха хуучун чӀогӀа снайпер. Дера ю. 340 урон ю. Как бы болтовка санна считать еш ю хӀара, озош дуй, патрон чу тоттуш, цунах болтовка олий. ХӀокхул хьалха АС-50 обзор йира вай, и цунна цхьа патрон загнать бан ца безаш, лаг тӀе таӀийчхьана дӀатухуш яра иза. ХӀара йолларг, цкъа лаг таӀийначул тӀаьхьа маца секунд еза ца хаьа суна, 3 секунд, 4 секунд еза там бу цунна, я ца еза там бу. Смотря хьан куьйгахь каранаш муханаш ду хьаьжжа дац, сиха юллу цо иза, юха дӀа а туху цо, 340 урон йолуш, шовкъале гӀап аьлла, шайна дуьхьал нисвеллачун чекхъяьлла дӀайоьду. Вай хӀинца и дов лаьтташ йолу мишенашна подряд дуй дӀа чу тухур ю иза хӀинца. Дальность 70 метров ю, 70 хуьлу иза, темп стрельбы 44 йогӀун. И хӀун темп ю, и йолларг сиха тохар дуй цунна. ХӀинца вай хӀинца йийцина йолу секундаш йийцира вай, иза юкъа йогӀуш ю уьш, и юлуш йойуш йолу секундаш, вай патрон загнать беш. И ша дерриге хьалаьцча цунах темп олу. ТӀаккха и темп лахара мел хилий, герз как бы почти снайперский герзе дӀадоьдийта аьлла, дӀадоьдуш ду-кх иза. Точность от бедра хӀинца хӀара иштта лаьтташ йолуш, ас кхин хье ца еш, и ду точка буй, и ду тӀе хьажийна ас тоьхча, точность от бедра гӀадюккъера дӀатуху боху ду иза. 45 бен яц цунна. Иза чӀогӀа ледара ю. Ледара ю. Ас хьалха хӀокхунца шуна дагадогӀур ду, хьоме доттагӀий, АС-50 сравнить еш снайпер. Почти ала мегар долуш, цхьатерра даннаш йогӀур дуй. Темп стрельбы АС-50 лакхара яра, 215 гой хьуна, сиха туху цо, лаг тӀе ма таӀийнехь, почти тухуьйту аьлла, дӀатуху цо АС-50. Цундела сравнить йинера ас хӀорш, хӀунда аьлча чӀогӀа снайперш хӀорш лоруш йолу дела вайн юкъахь дуй. Вай хӀинца цхьа жима тоха а тоьхна, вайна арахь шийла ю, игра чохь цхьа шийла метте дац, даха а дахана гӀачч аьлла тухур ю-кх вай аьлла, снайпер, хьоме доттагӀий. ХӀинца иштта хӀокхунна тата хазийти вай шуна. Цхьа пушка яц, тухуш. Цхьа пушка тухуш санна йита хьуна, яра тухучу хенахь, хьажалахь. А, хӀинца секундаш ягар йо вай. Хьажалахь. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ. Нийса ягар яхь, ас нагахь санна. Иштта примерно секундаш йолу цигахь юлуш. Цундела цунах болтовкаш юкъа яхийтина-кх цаьрга. ХӀинца от бедра хьовса вай нийса кхетий. Гой хьуна. От бедра чӀогӀа нийса ца кхетар. И суна кхин башха дика ца хета. Прицеливание 104 ца хилча-м нийса дацара, хӀунда аьлча снайпер ма ю яра, снайперский винтовка ю яра. Юха кхетий хьовсам? Ца кхета, хьажал, нисса и юккъе тӀебаьхча и точка. Цунах и вообще кхеташ яц. Значит, иштта цхьа жимма хьаерзор ю вай. ТӀаккха а ца кхета, иштта вахь ца кхета. Хьажа, аса и точка иза мишенин аьтту агӀор баьккхича, цунна аьрру агӀор дехьа лаьтта хетталуш ю кху. Хьажал. Гой хьуна, мел чӀогӀа ледарий цунна от бедра. Ас 50 тоже 70 яра бохуш ву со хӀинца от бедра. Дага ца догӀу суна. ТӀаккха ас 50 юьйцур яц вай. Вай хӀинца Чайтак юьйцур ю. Так, кхин цхьа хӀума гайта хезаш вара со шуна. Подряд лаьтташ йолу кхоъ мишень гуш ю шуна. Собар делахь шу. Кхуьъе чулоцур йолуш иштта дӀахӀоттийса. АхӀа. Ма хӀинца лаьцна хьуна. Хьажал и кхоъ. Гиний шуна кертий. Шайна юкъахь расстояние йолуш лаьтташ бу хьуна. Оппале, чекхъяле дац, и кхуьъе охьавуьллу-кх цо. Дера, Чайтак это вам не халам-балам. Чайтак это снайпер конкретно. ТӀаккха кхин хӀокху чохь хӀокхунах лаьцна дийца сан кхин хӀумма а дац. Вай хӀинца снайпер тоха гӀур ду, вайга тохийта нагахь санна. Вай мича гӀур ду хьуна аьлчи, дера гӀур ду, ицце. Форпост олуш долчу карти тӀехь ду-кх вай кӀентий хӀинца. О, вай шийла ю вайн дац шарф йоьхна, куй тиллина. Со хӀинца хӀокху законна позици лаца воллу шуна. Со гучу ма ваккхалуш дуй. ХӀокху тӀехьа цхьа а ден ца велчахьана. Опа! И! Урс туьйцу ву суна. ХӀа, хьан вола? ХӀара форпост олуш долу карта суна дика ца довзар бахьана долуш, хьайн ирс лехь. Со метта воьдуш цхьаъ ву. Захватываем точку Браво. Нунушка, пулемёт ма эца хьайна урс эцна тӀевогӀучунна. Ма эца пулемёт. О, вай, ма чӀогӀа дохк йолуш меттиг вай. ЧӀогӀа шийла ю, кхахь кӀентий дӀадовлуш ни. Соьга цхьаъ мукъана вейтал. ХӀара цхьа мясорубка санна меттиг йолчух тера ду, хӀара тӀехьа цхьа ван урс ма тухуш. Нийса дац, я хьоме доццул. Даций? Нийсо лелош-м бац хӀокху шоккха. Ведда лелар снайпере уггар доккха гӀалат ду. Со и сайгара доккхуш ма ву. Схьа гуш вац, со кхахь йоккха дохк ю. ДӀавала веза со кхахь, дӀавала веза. Ерриг точкаш хьаяха ма боху сарам. ХӀун ду, юьхьӀаьржа ма хӀиттий вай. Халкъа махка а дуьхьа. Лела, доггах лела. Охо, север, север. О, дика прикрыть юра хьуна. Такс. Чайтак ю-кх вай. Опс. Захватываем точку. КӀентий, суна хӀара карта дика со шеллуш, хӀумма далуш вац со. Точка Чарли наша. И отбросьте врага. Мы не можем проиграть. Проиграть деш ду боху оха. Делахь. Са а каравохуш вац, тӀехьа хьадечу герза ду. Захватываем точку Со Браво. Меттах ма ваьллан. Динарг гирий шуна. ХӀара ву БТР йоккха, хьайогӀуш ерг. Точку Альфа. КӀентий, шайн альфаш, беташ захватывать е. Я ничего не знаю. Короче, меттехь дӀалечкъина хир ву-кх. Охо, охо! Ой, Диман! Веуза вийна-кх со. Бехк ма биллуш, доттагӀий, бехк ма биллуш. Ой, хьаварий со вийнарг. Противник был слишком силён. ХӀумма дацара иза, цхьа хӀоза бен вичи. Иштта йоцца яра шуна тахана Чейтаках лаьцна хьовсалеран йолу обзор, хьоме доттагӀий. Ша мел верг а марша Ӏайла, марша дӀа мел вазвелларг. Шоьца къамел деш верг вара Дауд. Хьовсана баркалла шуна, гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу Ӏалайкум.